Nedir? Kanala çıkık mı? Hangi kanal? Kudur'dan gidelim, ben de çekeyim. İşte nasıl? Tabii ki Osmanlı denince işte AVM'si Elazığ Kapalı Çarşısı tabii ki yaklaşık 100 yıla aşkın Elazığ'a hizmet veriyor. Elazığ'a hizmet vermekten ki esnaf Kapalı Çarşı esnaf oluşumuzdan da gurur duyuyoruz. Keza buranın başkanıyım. Sağ olsun belediye başkanımızın güzel bir tadilatıyla Kapalı Çarşı yeni bir çeyreğe kavuştu. Yeni bir vizyon, yeni müşteriler. Bayağı güzel geçiyor. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Elazığ tüm halk, tüm Elazığ halkının, İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Teşekkür ederim. Maşallah, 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 maşallah. Hoş geldiniz. Abi düşün ha, İsa, İsa. Ver bakayım abime. Sar ver.